Акӏэ. Передается слов Абу Хурейра, رضي الله عنه, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Войдут в рай те люди, сердца которых подобны сердцам птиц», Муслим. Некоторые считают, что здесь подразумевается упование на Аллаха, другие, что имеется в виду люди с мягкими сердцами. Жэнэтым ихьэнущ цӏыху я гур бзухэм я гум хуэдэу. Мис абы къикӏыр сыт? Бзум я гум хуэдэу щыту жи. Зыр зы мыхьэнэр Аллахьым щыгугъыу, бзухэр, къуалэбзухэр Аллахь Тэхьэлам зэрыщыгугъым хуэдэу щыгугъыу щыт цӏыхухэр жи. Мис ауэдэ мыхьэнэкӏэ къапщтэу щытмэ, мыбдеж хеубыдэ псалъащхьэм ара Аллахьым ущыгугъын жыхуиӏэм. Ауэ бзухэр, къуалэбзухэр дапхуэдэу Аллахьым зэрыщыгугъыр? А? Ахэр нэхъ, ахэр нэхъ къыхэщрэ? А? Уни лъапси тэмэму зыри яӏэм, ара? Къыдокӏхэри, я ныбэ нэщӏу къыдокӏри, я ныбэ изу йокӏуэлӏэж. А? Ауэдэу пыухыкӏауэ сэ сщӏэрэ зы мыс гуэри яӏэм, къыхахыну нэгъуэщӏ зыгуэр. Ауэ итӏани къыдокӏхэри, къыдолъэтри, я ныбэ нэщӏу, я ныбэ изу йокӏуэлӏэж. Ар хьэдисми къыхощ, ар къэкӏуэну Алыхьым щыщтмэ. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, Алыхьым щыгугъын жыхуиӏэм хеубыдэ. Ауэ я гур щабэ, гу щабэ зиӏэ жыхуиӏэу къапщтэу щытмэ, абы хиубыдэкъым, ауэ и мыхьэнэр тэмэм. Ауэ бзум, бзум я гур махэу, къэщтэгъуейуэ, къэщтэгъуафӏэу зэщӏыр. Ауэдэу щытщ ара, мис абы ирегъэщхь жэнэтым кӏуэну цӏыхухэми я гур. Яни Алыхьым теухуауэ зыгуэр зэхахмэ, жэнэтым теухуауэ, жыхьэнэмэм теухуауэ зыгуэр зэхахмэ, занщӏэу я гур хыхьэу, шынагъэ зыхащӏ, хъер гуэр зэхахыу щытмэ, ар икӏи къагурыӏуэу зыхалъхьэу, мис апхуэдэу щыт цӏыхухэр жиӏэуращ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ауэдэхьэрэ жэнэтыр тӏысыпӏэ нэхъ зыхуэхъунури нэхъыбэу. Мыбдеж жэнэтым ихьэнущ жыхуиӏэм къикӏыр япэ иту ихьэнущ жиӏэуращ жаӏэ, япэ иту, мыдрейхэм япэ иту. Армырауэ, ауэдэ дыдэу щымытри кӏуэну-тӏэ жэнэтым, ара? Гувами, щӏэхами. Ауэ мыр къыщӏыхигъэщыр мыхэм нэхъ нэхъыфӏ куэд яхэлъщи, нэхъапэ ищыну зейра. Къыдгурыӏуа хьэдисыр? Хьэдисыр мыбы дапщэщ щыхиубыдэр мы и мыхьэнэкӏэ дауэдэу зэпкърыпхмэ? Тӏэ, мырауэ мыдрейм хуэдэу зэпкърыпхмэ, хиубыдэкъым дэ дызыхэт. Абы щыщ.